Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Zone i dobrodošli. Dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo, braćo moje, Minecrafta i da, vrijeme je ponovo za Minecraft. Sad će neko pitati, ješ Zone, brate, kad će Roblox poročne avanture? E pa, bratine moje, Roblox poročne avanture će izaći za 2 dana, tako da ono, nos, kriki, tačnije prekostra. Uglavnom, vi sad svi lajkujte ovaj video, idemo jedno 10.000 lajkova. Također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce da bi vam došla na kad god što ne izbaci neki novi video, jel može, pa što ne bi moglo. Uglavnom, brat moj, kao što vidite i sami po naslovu videa, ako skočim, to je to, gotovo je, brat moj. Znači, moja, pa jednostavno ovaj moj video se završava, za mal ne reče YouTube karijera se završava, kako to, burazeru, tek smo počeli. Idemo, braćo, svi do tih 300.000 subscribera što prije. Također, također zapratite me na Instagramu, link je dole u deskripciji. Ajmo dalje, ovo je neka mapa, kao što vidite sami, kao Don't Jump, ovo ono, ima 30 laganih i teških levela, tako da ono, nema ovdje teških levela, zašto ne... Braću moja, što ne priča gluposti, noskeriki, ma ko priča gluposti, alo, ne priča što ne glupa, šuti, prebaclo me opet, lajkujte video, ajmo dalje, znači, pravila su da budemo u ovom dvici, razumiješ, don't use Q, što Q bola, a? A, šta, ne kontam, nemam pojma. Ajmo mi igrat, nije ovo zanimljivo. Opa, neka vratanca se zatvoriši. Okej, znači da vidimo ovdje šta se ovdje dešava, znači imamo neke pistone, trebamo se sad, znači, popiti, ali ne smijemo skakat, braćo moja, to je problem, to je veliki problem, ne smijemo skakat, tako da, ovdje imamo, znači, vidi, znači imamo ovu, ne znam kako se zove, ubij me, znači ako znam, zaboravio sam ime, znači možemo samo da postavimo ove blokove na klej i na piston, tako da, dobro je, pa znamo da probamo, znači da prevarimo igricu, hop, neće životam, vidi ovu, a moje brate, hoće li tu, hoće životam, vidi ovo, jao, moj burazer, dobro, bravo, Šone, pa dobro je, braćo moje, dobro je, znači ovo, znači, na početku easy leveli, pa, ma otkuda su easy level, nemoj Šone lupat, majke ti, okej, ovo je level broj 2, tačnije soba broj 2, da vidim, ovdje je ozbiljna priča, i šta bi ovdje mogli da uradimo, znači, možda ovako nešto, čekaj, pa nije Šone glubalan, gledaj ovo, op, i joj, mislim da sam se zajebao, braćo moje, a? Ja šta sam? Joj, opet se zajeba. Da li će moć ovo biti blokova? Daj Bože, mislim da neće, joj, znao sam. Da li mogu ovo kako iščitovat? Stani, oj, mogu, života mi samo brzo trči, znači samo brzo trči, okej, dobro, bravo Šone, za sad nijednom nisam failu, tačno je da sam failu, video bi se dosta završio, tako da ono, ne vidim u čemu je problem, ovdje je fishing rod, okej, šta je sad ovo, oho, ovamo nešto, jel ovamo trebam, ne kontam, boostac, ali ne, može, šta je ovo burazer, vid ne može, zezal me neko, ovo je bug. Vidi gore neke rupice, vidi, hajde da vidimo, ajde bolan, ajde budalo. Eh, pa znam šta treba, ali dolo ovo može dobacit, da li može dobacit, o, može životam, bravo Šone kralju, hashtag Šone pro, ti što gledaš ovaj video, ako si došao do ove minute, sad odmah dole u komentarima, hashtag Šone pro, znači idi srce na komentar, sad i odmah, ajmo dalje, za iste pare, kakve pare, bolan, šta ti je normalan, Šone, smir se, okej, imamo novi item, u pitanju su merdevine, dobro, nije nikakav problem, šta bi ovdje mogli, znači, aha, i pa ja ne smijem skakati, jaj konto sam ispod sebe, stani, jel može ovako? Ma može druže, mozak radi 600 nasa, braćo moja, ne radi meni mozak ni sekundi, a možda i radi, bože moj šut, dobro je ovo, top ova, prešli smo i ovaj level, šta je ovo, bola, nemoj me zezat, kako su ovo level, šta se ovdje dešava? E, sada vidimo ovu sobicu kakva je, opa, opet neki blokovi, opet neke merdevne, znači ista priča. Stani bola, čekaj sekund, možda ovako nešto, aha, stan, dobro, i joj, ne smijem skočit, stan, polako, i joj, mislim da sam se upravo zajebao, braćo moje,
Ne znam što, ali imam takav feeling za osjećaj. Dobro je nisam bolan, dobro je nisam, brate moj, ne mogu ovo nikako izvesti, braće moje, nemam dovoljno blokova. Znači ovdje kad mogu postaviti blok, joj, pa da ga spustim nekako do dole. E sad jedino u caku da probam, ajde, dobro, ovo hoće. Pa sad uzmimo ova dva i ne može moj brate, ovo nikako, stan dobro. Ajde probamo možda ovako nešto. Znači ovako nešto da probamo malo sa strane, razumijete me braćo moja, pa moramo nešto skontat. Stani, maj druže, bolan, pa šta ti je, jesi to misli da Šone nije skontat šta treba. Bravo Šone, e sad trebamo ovako da idim, maj druže, znaš one taktiku, znaš životam ti kažem, ha, vidi. Ja rekao ne, da se postavi i da sad banujem igricu, ne možeš mi ovo razbola nikako. Ajde, bravo Šone majmune, bravo, idemo dalje i šta je ovo brat? Ha? Stan, je li ovo bug neki ili? Bratine moje, ne bi ja da palim vatru, ali ja bi rekao da sam ja u zraku. Ha? Čekaj balan, čekaj, bježi budalo. Šta ovdje? Može životam ti kažem. Nevidljivi blokovi, nema nigdje čestova, tu je ta priča. Hajmo. Druže, još što znam igricu, pa je li moguće? Vidi ovu. Halo, gdješ mi ovakav level davati, još sad da te banujem. E, brate moj, stvarno sam se razočarao, ovi level su easy, ali ono baš easy, međutim, evo ovdje neke svete vodice, znači ovdje je neka vodica, zašto nam treba vodica, vjerovatno pa, stani, op. Nema ovdje ništa, moj brazer. Aha, evo ovdje nešto. Jaj, druže, pa jel moguće da mi ovo radi igrica? Daj mi bolan ti malo teže levele. Ajde, plivaj konju. Plivaj, jaj, braćo moje, dobro je, ovo se ne računa kao skok da se razumijemo. Znači, ovo me je voda izbasla gore. Možemo li odmah? Ne možemo. Konto sam da... pa znaš one. Pa zna, druže, Šone, šta ti jesi ti lud, bolan. Pa koga vi zezate ovdje? E sad, kako... Može. Ajde, sjedaj, Šone. Ajde, bravo. Bravo druže, joj, tačno sam ponosan, znači sam na sebe sam ponosan. E sad jesu ovo malo teži level, izgleda da jesu. Ovdje ista priča, opa, ajde sjedaj. Stani konj, dobro je, tu sam, uzmaj. Ne valja ovo nikako. Op. Ajde, nemoj mi to radit, bože, stani, skontuo sam da mogu po dva izgleda ići. Znači, ajde ovako ućmo, ajde, uzmi se tu legendo, ajde, to, bože, mogu li, joj, ne smijem skočit, tu mene muči, brat, dobro je, bravo, uspio sam nekako. Okej, šta je sad ovo? Oho, opet neki nevidljivi blokovi. Vidi ovo. Čekaj, balon, pa moram ovdje postojati caka. Znači, drži shift, Šone, drži shift, ajde. Ajde, balon, ovdje ne mogu proći, braću, šta je ovo, brat moj? Evo ga, vidi, ne mogu proći, pa ne... Igrice, nemoj mi, molim te, ovo rad, bože. Nemoj mi ovo, bože, rad, pa što, balon? Pa što, burazir, šta je ovo, čeč? Vidi okolo, da li mogu odavde? Znači, vidite, i sam držim shift, ne mogu ovamo, znači ja pritišim V koliko može, ali jednostavno to ti je što ti je, ma pređeš one, druže, tačno znam ovu mapu na pamet, druže, ma znam mapu na pamet, mislim, ne znam mapu, razumiješ, ali ko da i znam, tako ispade, zato što druže mi mozak radi 300 nazad, ajmo dalje. E, ovo je već malo komplikovano za moj mozak, ovdje su već opet neki pistoni tamo ovamo, neki zajebancije, da vidimo šta ovdje treba, ha? Koliko sam ja sad skontu, a nisam ništa skontu. Možda je ovo, a? Ali gdje bi ovo trebalo doći, to meni nije jasno, brat moj. Ajde probamo nešto, bratina. Znači, aha, pa ja ne smijem skočit, pa znaš one, druže. Sad uzmi ovo, uzmi, bravo, polako, Šone. Sad ovako. Ne valja, brat moj, ne valja, Šone, polako, e, tako treba, Šone. E, sad bi trebao nekako, možda ispod, stan, ja sad trebao upravo spustiti, aha, oći, dobro je,
Dobro je, ali ne... Uuu, zajeba se. Zajeba se, životam ti kažem, stani. Najgor, najgore je od svega, bolan, što razumiješ, dobro je, pa ja ne stišćem spis, ne znam otkud. Ma bravo, ma bravo, druže, što ne zna. Što ne zna taktiku, a ovdje, boga mi, daj Bože ovdje da znam. Znači, ni na jednom dosad levelu nisam nešto zapeo da ti kažeš, ali ovdje ću očigledno zapet, da vidimo. Znači, ovdje imamo jedan blok, šta bi s njim trebali da uradimo, možda da ga poguramo, bravo. Šone, bravo, znaš i ti nešto, bravo majmune. Vi, bratine moje, lajkujte ovaj video ako ste došli do ovog dijela, također lupte taj subscribe, pridružite se najjačim bratinama na Balkanu, još malo 300.000 nas broji, tako da, ono, najjači smo, voli vas, brašone, sve, idemo dalje, braćo moja, opa, bravo, bravo, šone, ma druže, šone zna i šta sad, feste jebo. Stani, ovdje imamo ovako neki piston, aha. Aaaa, pa ja, pa gledaj sad ovu. Da li se mogu zgličovat? Znam da je prije se moglo zgličovat. A, ma druže, bolan, šta ti je? Joj, druže, ja sam doktor za ove mape. Halo, bolan, daj mi neku težu mapu, koga ti izazaš ovdje, šta se ovdje dešava? E, druže, vidio, pa ja, zato je ovaj stič zanimljiviji, razumiješ ti mene, to jeste, ma ja, skontali ste, vidite da se ovdje promijenila boja, znači teži su leveli. Okej, ovdje da vidimo šta se ovdje dešava, ovdje su isto neki pistoni, nešto. Znači, stan polako, ovaj bi trebao nekako piston da aktivira, da, oho, oće, aha, znam šta trebam, znači, op, to je to, ovaj blok je došao na svoje. Šta je sad, brate moj, stani da si ovdje, ne moram gličovat, op, aha, evo neke rupci, stan, moram ovo biti brz, a, jaj, pa znam sad, gledaj sad ovu. Op, jaj, šone konju. Ne, šone konju, 100%. Nisam uspio. Ajmo, oje. Ma ne moš, šta je ovo, burazir, šta se uze. Šta se, biti, aj sad. Op, aj sad, bravo, ma uspio, šone, sve uspiva, šone, danas. Okej, neka nova mapica, imam osjećaj da je ovo jako jednostavno, stan da vidimo šta ovdje u čestu ima. Nismo jako dugo imali neki čest na raspolaganju, ali tu je i vjerovatno bi sad ja trebao ovo. Halo, bola. Aha, evo ga, dobio sam neki blok, jesam životam ti kažem, stani i joj, ne smijem skočiti, stan, pa ovako ćemo. I kako, ne smijem ovu ratovu, ako uradim, tu je tu. Čekaj, oj, ne, ne smijem past, ajde. Aha, oće, tu je tu, bravo šane, znači tu je taj rad. Ajmo sad još jedan blok, hoće li dati još jedan blok, ajde molim, vidi, izgleda da neće. Halo, molim ti igrice, proradi, molim te, ajde ljudino, pa vidi ovu majkit, neće ovu da radi, izgleda da ne mogu više. Evo ga, dobio sam još jedan blok, ja sam životam, stan sad, opet bi ovu trebao, aha, ne, trebao bi da, ovo oće, ali kako sad, šta sad moj bra, pa ja burazero, evo šta, ne treba ovu, životam i joj, evo ga, opa, to lutko, to je to, hajde svi, dobro je baš ono, šta ti je kontrolušce, šta je ovo, jesu ovo opet neki nevidljivi blokovi, da vidimo, nisu, boga mi ni, jao, vidi ovo, vidi partije, vidi svega, stan, moram unazad ovdje ići burazeru. Znači, unazad se ovdje ide. Mogu li ovdje kako isprintat da iščitim malo? Jaj, ne može. Možda i može, stani. O, ajde. Ajde, bolan. Ajde, budalo. Jaj, neće ovo ništa, moj brat. Stan polako, opet neki piston i ovdje sam treba... Aha. Šta sko... Aha, znam. Ajde, bravo, dru... Jesi konj, jesi života. Stan, sad moram opet ovu vrat. Polako. Polako stane ovo. Ne, joj, sad ne znam kako je išlo, braću. Ne znam kako je išlo, alu. Aha, znam. Ovaj blok me popne tu, dobro. Dobro, ovaj tu, bravo. Ovdje ubrzamo. I sad, ne. Koji sad, ovaj ovdje, ne, nije. Ne znam sad kako bi. Ne.
Ne to konju. E sad mi treba ovaj ovdje poći i oći. Oće, dobro, okej. Okay. Bravo, bravo, Sone, druže. Hashtag Sone Pro. Hashtag Sone Pro da vidimo šta je... Ijoj. Joj, ove merdevne nikad nisam volio, moje brate. Ove merdevne nikad nisam volio, ali znam šta treba, znači odmah sam skonto, znači jako jednostavno ovaj parkour, razumiješ. Ali imam osjećaj da ću failat, ne znam ja zašto, ama da neću, jel me se zašti... Vid Belaja, bravo Sone, bravo legendo, bravo kralju, ajmo dalje, šta je ovo, joj, zamal da skočim. Ajoj, bratine, šta je ovo? Ajoj. Znači, ovo je već komplikovano, znači ovdje imamo neki piston, znači njeg možemo, piston, čuj kako sam rekao ovo, piston. Nemoj što ne zezat, majke ti, aj, spuste, dobro. Znači, šta treba, možda ima, da li nema ovdje, ne, a vid neki, aj, button neki gore, pa button života mi. Ne mogu ja doći do njeg, tu je najveći problem, ne. Ovdje ću da zastanim s ovim videom, ukoliko želite nastavak, obavezno dole u komentarima pišite hashtag što ne nastavi, ukoliko ne želite hashtag nemoj nastaviti, to je to. Lajkujte ovaj video, lupite subscribe, opet ću reći, to bilo to i veliki pozdrav, što vidimo se i čujemo uskoro, poj!